ua neeg zoo nraug li kuv no, tsis muaj neeg yog, kuv yog dua lawm. Ntiaj teb no ntshe neeg tuag tag yam ne, tsis muaj leej twg pab đăng ký kiag. Tuaj ib hnub no sab kawg na. Ntawm no seb puas muaj leej twg pab đăng ký tau. Zoo cuag phav ej suav, ntsia tsis paub dhuav, yog leej twg tau pom. Ub, muaj ib tug tub hluas zaum nrad sav, mus seb yuav kam pab đăng ký ib leeg rau kuv soj. Zoo tshaj kuv tsis muaj lawm, zoo tshaj kuv puas muaj lawm. Nyob tsev los phooj ywg? Tuaj mas. Tuaj. Zaum, khooj xwb tsis muaj taug thiab na. Tsis cas. Koj hais tsis tuaj. Hauv no thov YouTube na ha. Ua yuav koj qab niag hnab loj luaj thov YouTube li cas na. Ncig teb ncig chaw puag tom ub los li. Tej no los tas li koj mus thov YouTube los? Thov YouTube puag lub roob puag tom tod los li. Puas muaj neeg pab like li na? Tsis muaj tus pab like li os, tseem tuaj thov seb koj puas pab like ib like thiab pab đăng ký thiab na. Kuv twb tsis muaj mạng li ne. Li thiab. Yog li ntawd ces cia kuv npawg kuv lub mạng rau koj, koj pab txhom, koj pab mus đăng ký tus rau kuv thiab yog? Npawg los. Muab saib soj. Tau os. Koj YouTube lub no puas yog? Lub tias Tub Hoom Hawj no na. Channel ntxiv thiab os. Ces tau ces ua teb na. Ces kuv li ntawd ces kuv mab ces kuv mus tom txuas ntxiv tom ntej, koj mam nyob pab saib thiab na. Koj mam mus na. Li ntawd. Mus no ces ho tuaj, ces koj mam pais na. Tej hnub ho tuaj tsham os. Ub, ntiaj teb no tseem muaj tej tug zoo li yus thiab. Ub, peb cov tsis nrov mas laj li lauj.